Tere, no mis ma pean ütlema nüüd, et jällegi, et issand kui ilus, näe, siin on klaas. Ma alguses mõtlesin, et ma ei tule siia peale, aga peab ju tulema. Et jah, 46 meetrit on kõrge ja. Ja noh, näe, pilli seisab seal, see esimene seal. Ja noh, üks tankla on nii väike, et... Aga jah, siin tehakse ka drifti nädalavahetustel. Tsirkel on seal ja siis on siin niimoodi. Noh, 229 treppi astet ainult ja 43,5 meetrit. Noh, nibin nabin. Ja siis siin mingi kohalik tsirkus ka siin. Tirkuleerib. Võt ja näe, siin on ka klaas. Julgen peale minna lebolt. Loodame, et alla ei kuku. Luud jäävad terveks. Võt jah, aga vaade on siis jah niuke. Ühesõnaga. Et hissank kui ilus. See tüüp oli Läti tüüp siin. Vene keelt ei osanud, rääksin taga inglis keeles. Võt. Noh, natukene saaks veel kõrgemale. No võllimad tegelased ronivad siia ülesse väljapoolt. Ma ei näe, vaata, siin on need konksud ja abivahendid, et kus nad siis saavad ronida. Aga noh, jah, minusugune vanur sellega võist hakkama ei saaks ka. Ma ei tea, kas üldse keegi ongi siis ülespoole ronin. 70 Norra raha olen nüüd vaesem. Aga jah, näe, meri on ka peaaegu tutriadom ja... Ei, see on niuke põnev koht, jah. Äge. Et jah. Drifti, mis tuleksid torni otsas ka hea filmida. Kui nad siin teevad seda nädalavahetustel, jah. Nii et see on põnev koht. Võt seda sii. Noh, jah. Nii väikse seal. Aga võt. Tavai siis Kerlingland on selle koha nimi ka vist või umbes midagi seesugust. Asustatud punkt. Võt. Tavai, minul saab varsti aeg täis, lähen edasi ka. Sinna kuhugi Kvernelandi kleppi. Võt nii, tšaune, siin on mingid... see on välguantenn. Pikse kaitse. Võt. Tavai. Lähen alla.